Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor di directamente for di Den Haag, Hulanda. Nos gran amigo, nos amigo Giovanni Franken, cu kende nos bay conversa awe riba su estadia, of laga nos por decir, con ta bayendo cune den mundo di futbol ayna na Hulanda. Nos ta bay pa un Time Out cortico asina ki ora nos bin bek, nos ta conversando cu Giovanni himself. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku señor Giovanni Franken direktamente for di Hulanda. Giovanni, bon tardi. Bon tardi, bon tardi señor. Bon tardi. Ah, bo mes a da man di calor aki banda nan. Sneeuw ta kai tur dia. No. Tende, tende. Giovanni, man kuminsá ku bo mes. Ba kaba Dia bo. aki na Hulanda tambe ta dushi, señor. Sí? Ai, nice, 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 nice. Contento tende esei. Tende, kon a bai ku bo bo diploma di UEFA? Wel, mi tin nieuws grandi, paso m'a pasa mi diploma anto m'a hale UEFA Pro. Wow. Dus mi ta hopi, hopi contento y mi tin cu bisa mi ta orguyoso tambe cu ta mi ta kere mi ta e prome Arubiano of di Antillas mes cu a hal su diploma UEFA Pro. Dus mi ta hopi, hopi contento cu esey. Kiko ta nifica UEFA Pro? Duna mi un bon splicacion di dje. Kiko ta nifica? UEFA Pro ta e diploma mas halto cu tin na mundo, dus no na KNVB of na Hulanda so, pero na mundo, cu bo por traha den betaald futbol tur caminda na na den mundo, bo por traha tur caminda profesional. Dus sin e diploma aki bo no por ta head coach. Dus dus ya, awor tur caminda na mundo mi por traha como head coach, anto ya esey ta kiko e diploma ta significa, no? Ta hopi importante si bo tin ambitie pa ta hoofdtrainer. Awor, durante e opleiding di UEFA Pro, riba kiko nan a konsentrá mas tantu? Nan a konsentrá riba bo management style. Dus, so bo tin hopi bia den betaald futbol bo tin un staf grandi, manera bo tin binti, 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 trinta hende trahando rond di bo. Depende e club con grandi e ta, pero bo tin cu pensa manera bo tin bo dos assistent trainer, video analist, bo tin staf di medico, tambe ta dokter, fysio, verzorger, ya, anto material, bo tin material hende, hende cu ta laba paña, bo tin hende cu ta pone na e veld, e team manager. Dus ya, si bo conta tur hende hunto, bo ta bin riba casi binti hende, anto bo tin cu manage nan bono, anto esey nan a test bo hopi riba dje, nan a test bo structura tambe. Dus kon bo ta pone, bo ta plania un aña of bo ta plania un un luna of un siman. Anto nan ta wak si bo tin un idea di futbol, un vision kon bo ke laga bo team hunga bala i kon bo ta pone nan hunga bala door di bo trainingennan ku bo ta duna. Dus bo mester tin ègt un un bon visie, no e visie so, pero bo mester tin un bon visie anto bo mester por vertale na e hungadónan. Esei ta importante. Wow, ki visie bo tabatin pa FC Den Haag? Wel, m'a mustra caba ki visie mi ta tin, paso ja, ora mi tabata hoofdtrainer, head coach, nos a hala e finale, mi tabata tin e team casi un seizoen, dus hopi wega, anto m'a pone echt un hele specifieke speelstijl cu te ainda e publico ta gusta, paso mi ta te ainda un trenador hopi popular na Den Haag. Door di e spel, so mi ta hunga hopi atacante, pone presion, pero cu toca tambe, dus mi ta gusta pa nan toca, dus cu idea, no hunga bala dilanti pa hunga dilanti, pero hunga cu idea. Y ora nos perde bala, nos ta busca e hopi lihe bek. Mi semper ta bisa, nos ta ataca cu bala y sin bala. Dus semper nos ta ataca. Claro, si, ta mas y mas importante. Bo sa cu sin bala ta mas importante cu cu bala, no? Sí, ami ta haña ku sí. Bo por, bo por, bo por, bo por, bo por, bo komo bisa, bo bai pa defendé, bo por bai hunga riba counter, bo por warda, anto bo sa kis bo momennan pa bo sali, pero ami no ta un coach asina, no. Mi ta gusta ataká e gol, anto pasei mi ta bisa ku bala, pero mi ta gusta ataká tambe sin bala, anto pone preshon, anto pone e atversario ku e tine hopi moeilijk, no. Kon bo ta. Dus, anto mi ta kere ku e públiko ta gusta tambe kon nos a hunga, zeker na ADO Den Haag. Pero den verleden cu Aruba tambe mi ta hunga asina, dus. Wak, wak, con con bo ta con bo ta traha un profil di un di e hugadornan cu bo mester? Bo mester bo mester un linksbuiten. Kico ta e profil cu lo bo ke mira di e mucha ei? Esun mas importante ta e transicion, nos ta numa di Atake na defensa, e transicion. Dus omschakelen, kon nan ta bisa den Hulandes, omschakelen. Esei ta esun mas importante ku a bira den den futbol general na mundo. Bo mester por omschakel. Si bo no tin esei, bo tegenwoordig bo no por bira profvoetballer mas. Dus en vooral no na na Europa. Pasobra bo mester por omschakel. Dus ataka, defende, ataka, defende. Anto bo mester tin di dos ta fysiek i kondishon. Dus si bo tin e dos nei tambe bo por bira profesional. Anto e ora e otro dosnan ta táctico y técnico. Bo mester por comprende kiko e trainer kier di bo, anto ya techniek bo mester voer uit, pero hopi di e clubnan ta haña hopi importante ku bo por tin e físico y bo tin e físico y e kondishon y bo tin e omschakeling. Dus si bo e tres nei bo tine bo ta bo ta bo ta bo ta bon. Anto ami tambe ta gusta di Tin hungadó ku ta gusta omschakel. Bo ta kai den un renglon awor akinan di entrenadornan ku ta, dan e pone asina den, den timnan grandi ta hopi pidí. Tin timnan ku a aserká bo kaba? No, mi ta, sí, nan a aserká mi sí, pero komo assistant coach, anto nèt esei mi no ta ta kier, osea esei no ta ta mi ambitsie mas, pasobra mi kier bira head coach awor, anto no assistent mas. Dus mi a hasié kaba bou dos otro trainer, anto mi ta gust'é, anto si e club ta bon mi lo hasié, pero e club ku nan a aserká mi, ya, mi no ta ta haña e balor di bira assistent coach, mi kier a bira head coach di nan club, pero nan a kis pa otro trainer, dus ya, oké, mi por komprendé, anto e ora nan ta ta kier pa mi aserká nan komo assistant coach, pero no, mi ta haña, mi ta haña ku mi tempu a yega pa mi bira head coach trobe. Sigur ku, sigur ku Evo Pro. Televidente, laga nos bai time out kortiko asina aki. Ora nos bin bek nos tin mas ku Don Giovanni Franco. Nos yama e Don djawe padilanti. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Giovanni Franken, direktamente for di Hulanda. Giovanni, kuantu hende òf kuantu entrenador na mundu bo ta kalkulá ku tin UEFA Pro? Wèl, na mundu, na mundu ta, na mundu ta hopi, pero mi ta kere si bo wak na Hulanda ku Aruba, mi ta kere. Aruba tin? Mas o ménos, mi ta kere. Aruba tin, no? No. No, wel, na Hulanda so mi ta kere bo tin 50, 60, un cos asina mi ta kere, un tiki mas. No hopi, no. No, ta tiki, dus. Sí. Dus, eh, eh. Sí, no, ta tiki. Entonces, to, ja, cada pais tin también un grupo hendenan cu nan ta selecta, dus, eh, pero. Kada pais tin mi ta kere pa di 50, 60 na un kos asina mi ta kere. Mi, mi, mi no tin e, e, e sifranan eksaktamente, pero e no ta hopi no, pasobra e aña aki mes uh, Awor kinan, manera ku Giovanni kinan a risibí su UEFA Pro. Giovanni, UEFA Pro, den bo mes renglon, den bo mes ekipo di FC Den Haag, di ado Den Haag, kon kon nan akseptá esei? Nan akseptá bon, nan ta orguyoso di mi, anto nan ta kontento, anto nan semper ta duna mi hopi support, anto ya, nan ke mi bon, dus nan ta hopi kontento. Baha e hende nobo pa bin yuda bo den e U 21 ku bo ta bezig ta trena ora aki di di ado Den Haag? No, te ainda nada nobo ainda, paso nos a haña un doño nobo, dus nos ta prome di un un spañó, anto awor nos ta di un un hende di Inglateria, Inglatera, anto ya nos tin ku wara kiko ke ku e club, dus Ya, nos tin ku warda. Nos a den e transformatie. Bo sa den wega di futbol riba e nivel nivel ei tin hopi kambio. Pasobra nan ta bende club, kumpra club, anto nan ta kambia blof e man ke kone. Dus ya, pa mi español ta tuma mihó paso el a invertí den mi, anto e ta tin konfiansa, el a pone mi head coach aña pasá. Dus mi ta hopi kontento ku esei, pero ya el a bai, anto awor mi tin ku warda wak kiko e e doño nobo kier ku a duna. Wak, ora ki nan bo tin un situacion ku bo tin ku warda e oportunidad bin serka bo. I segun mi bo ta kla p'e tambe pasobra ku un ta awo dja bo kuminsa prepara pa e UEFA kinan bo tin par di aña kaba preparando. Wel, hopi par di aña, hopi par. Mi tin 12 aña kaba na kaminda ku mi mester a presta, mustra, paso pa bo bai UEFA Pro bo mester tin hopi, komo ta bisa, hopi balor. Experiencia tambe? Experiencia, si, experiencia, balor. Bo tin, nan, nan ke pa bo mustra kaba um, ku bo tin un potencial pa bo bira un, un gran trenador. Si no, nan no ta pone bo riba e curso. Dus, mi mester a pasa hopi kos pa mi yega einan. Anto, mi tin ku bisa danki na Aruba tambe e tempo ku mi tabata bondscoach, pasobra nos a presta bon e tempo ei, e tempo ei. Anto, esei a yuda mi tambe pa mi haña mas punto pa mi yega UEFA Pro. Dus mi ta hopi contento, anto masha danki na AVB e tempo aya cu nan a yuda mi, anto nan a duna mi un chance pa bira nan bondscoach, paso esey a yuda mi si pa score punto pa yega UEFA Pro. Dus un biaha mas danki na AVB tambe. Kiko nan kiko nan ta expect di bo ora kinan? Ban papia di for di bista di UEFA. Kiko nan ta expect di bo? Ya, nan ta expect cu bo ta bira un trainer nacional y internacional, depende con bo carriera ta bay, pero e e e e rapport cu mi a haya ta cu nan ta kere cu mi mi ta un potencial hopi grandi, anto ya nan ta spera cu mi ta mi mi lo logra pa break door internacional, dus esey mi ta hopi contento pa tende di hende cu ta traha cu hende riba profesional nivo caba, dus hende cu mi no por compara mi mes ainda, pero nan nan ta hende cu cu tin vamos nomber tremendo anto ya mi ta spera un dia mi por yega logra pa bisa wel mi tambe a yega anto mi tambe a logra. Tremendo. Televidente, ke honor, un Rubiano cu un UEFA Pro diploma. Segun mi ta unico na Aruba sigur, Antillas tambe mi casi casi pensa esey, mi no sa sigur pero di Aruba mi sa sigur cu ta unico e prome cu ta hayele y den un renglon di den teamnan da Hulanda cu ta sumamente un un mercado sumamente dificil pasobra cu Hulanda ta ta wordo rankia den un di e bonnan di mihonan di mundo y ora bo tin un producto di halto ey loke bo tin loke bo ta trahando na entrenador y pa colmo UEFA cu tin e e maximo autoridad ta ken cu ta ta pone bay den den eseynan pesey nos ta kere cu Aruba mester orguyoso di bo hermano nos kier a gradeci bo felicita bo djakinan caba cu e logro kinan grandi di UEFA Pro pasobra cu wow bo ta drentando liganan grandi di futbol den momentonan aki hermano. Tel... Bai support semper. Sigur, sigur, anto, semper. Sin boso support eh, no a logra, dus mi ta hopi contento anto pa boso support. Danki. Thank you, Nabo. Televidente, ke honor, directamente for Hulanda, Don Giovanni Franken, UEFA Pro na Hulanda.